Tuzan caan ah i ruahṭi hna usih ti kaa thimmi Baibal ca hmun hnih ah ka hun rel lai. A hmunkhatnak cu Luka thawngṭha a ngan pahnih a me 12nak te la te kha si lai. Luka thawngṭha a ngan pahnih a hme 12. Cun hihi nan ca i hmelchunhnak cu a si lai. Ngakchia te pakhat kha puan in an zual i caw rawl einak kuang chung i an thlim kha nan va hmuh lai, tiah a ti. A dang pakhat cu Filipi a ngan pahnih a hme panga in pariat tiang kha ka hun rel lai. Filipi a ngan pahnih a hme panga in pariat tiang. Nan lungput cu Khrih nih a rak ngeihmi lungput kha siseh, cucu hihi a si. Pathian sinak kha a ngaih zungzalmi a si ko nain hramhram in Pathian tluk si awk kha cuh awkah a rel lo. Amah lungtho te tu in cu vialte cu a hlawt dih i sal sinak tu kha aa lak. Minung bantuk ah aa cang i minung mui in a lang. Mi toi ah aa dor i nawlngaihnak lam kha thih tiang in a zulh. Vailam cung thihnak kha Cathiang kan rel in Pathian nih thlua kan chuahpiak ko seh. Thawngṭha he tawite ka vun chim si si ahcun vei kan pumh hi nai cheu ah dih dawh kan si. Cha cun vei sau deuh in chim khawh ka vun i zuam lai. Tawi deuh in chim kaa zuam lai ti tawn mi kha tuzan cu sau deuh in chim khawh kaa zuam lai ti hau e. Zei khom sungah caan tampi kan ngeih ka ngeih caah ka lawm. Tuzan hi Sia David rak dir ding si. Sia David khan an vun zoh pah lai keimah ka vung dir ruang cu anih kha a orfak a khuh ngai e. Tuzan ka vun i dinh tal ah hin thaizing tal hin ṭha deuh hnga maw ti khuh cu le orfah cu zan khat chungah tampi dam kho mi si keimah ka vun dirnak si. Amah tu kha thangzan ah rak dir te ko lai a let lo timi kha maw mah kha kha hun chim ka duh. Zahan zan siama amin nih khan a kan chim i ṭha ngaingai thazaang ka lak ngaingai i tam ngai a vun cover i amah nih a chim ciami chung i tangdornak kha vun lak ṭhan ka duh tu tan ah hin kei thawngṭha ka chim hin bia pakhat te lawng message pakhat te lawng khi chim hi ka hmang deuh i mah kha mah nih hun chimmi chung in tangdornak kha ka hun lak ṭhan i tangah dormi siangpahrang ti hrawnghrang khi ka tlangtar na tlang i tar tuah tiah nan ka ti si ahcun tang aa dormi a lianngan bikmi siangpahrang ti khi a si hnga. Jesuh Khrih hi kan zapi te kan theih zungzalmi cangmi bantukin Pathian a si, vancung hi vawlei cung ah si loin khin hmuh khawh lonak hmun ah khua a sami si i vawlei hi a kan dawt tuk, vawlei mi hi a kan dawt tuk caah amah hrimhrim kha minung ah cang in kan sinah kan sining vialte aa hrawm tiah hmuhmi Pathian si. Vawlei cung i a rat ning hmanh hi hiti minung sinak ruah ahcun kan i ruah lo ning in vawlei cungah Pathian hi chuak Jesuh Khrih ra kan i ruah ning bantuk si lo tiah tlangpin ti khawh si ruang cu minung sining in cun siangpahrang an i don thlah tik ahhin Jesuh Khrih chuah hlan siangpahrang an i don thlah tik man hin motor le vanlawng le vei cu rak um lo i Vei bak in put si cu mu, lang bak in. Siangpahrang kha cung an ṭhutter i minung vei pawl nih khan lang in an put hna cu ti cun dawkaw siangpahrang cu rang nih khul a tlawnpi ka khi a tawi deuh te a tawi deuh te kalpinak ahcun khi rang si lo minung bak nih phorh si cu mu. He don si atu US US i kan siangpahrang hei ti usih president pawl Khual an tlawn tik i an don hna ning le kan nu te million tam taktak dah dih cu voikhat khual an tlawn mu US vai president pawl hi tin bo si security asi mo a tlun kalnak a dih mi Kawlram ah khan haudah rak tlawng bel kha ka vun philh cu oh Obama mah lio ah khan million zanga hrawng dih in thi rua ka ti ka palh lo ahcun maw mah lawng hmanh si rua lo ka ti a tam tuk khin dih an sunhsak hna ning le kan don hna ning le alan te hna kan tar. Mah tluk cun siangpahrang vawlei siangpahrang cu kan i sunhsak kan i kan i dong. So annih cu siangpahrang hna lakah siangpahrang a lian ngan bikmi ṭhawng bikmi fim bikmi bawi a ra i kan i ruah lo ning pin cu rawl kuang chungah a chuak. Kan mah chan zong hin rak chuak selaw Israel mi hna bantuk hi kan si ve lai. Israel mi bantuk hi hi khamhtu cu Messiah cu an hngak lengmang i US president phun in khin dah an ra lai ral an kan tuk piak lai khi Hamas pawl te hna khin dawi dih hna lai thah dih hna lai ti khin an ruah cu mu. Siangpahrang vawlei siangpahrang don bak khan don an i tim i atu tiang khi chuak lo. Annih caah cun Israel mi hna hi ka hei ruat tawn cu Khrihfa mi hna nih hin kan hei ṭanh hna i si caan caan ahcun Jesuh Khrih zum bak lomi Jesuh Khrih hi Messiah a si lo ti a ti bakmi khin mah khi an si. Sihmanhsehlaw biakam hlun khi kan i hrawm caah maw mah caah khin a va si biaknak hoih in khin kan va kan va ṭanh ngai hna nain khin ngaingai cu Jesuh Khrih a pom bak lomi khin mah an si. Jesuh Khrih cu nal prophet a hmaan lomi prophet tiah a cohlang bak i vailam i a tahtu le a thattu cu anmah cu an si cu khi vawlei holh in chim ahcun maw ka hei chim duhmi cu atu tiang khi annih cu Messiah kha vawlei cung a chuak rih lo. A ruang cu annih Messiah cu tang aa dormi siangpahrang kha si lo, lianngannak le sunparnak le hriamnam he ṭhawnnak rak ṭum lai vawlei mi vialte kan ral vialte tei dih hna lai i vawlei ah lu kan si lai timi phun ruahnak in Messiah rak hngakmi an si. Kanmah Laimi zong hin Jesuh Khrih ra rih hlah selaw hngak ve selaw Israel pawl nakin khin kan zual deuh kho men. A chuah tikah Bethlehem khua a thim khua fate mu cu lio ah cun tu zong Bethlehem cu khua nganpi cu si lo. Khua fate aa thim, Mary aa thim. Kanmah bantuk nu te kha si ko Mary zong mu. Cu din cun cawrawl kuang aa thim. A lianngan bik mi van siangpahrang nih cu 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 aa thimnak cu tangdor nun hi ka ka lawng in ka chimh hna si cun an lung fiang lai lo. Ka nunnak in hin ka chuah ri bak in hin ka langhter thih tiang khi ka langhter lai mah cun an ka zulh khawh lai, ka nawl hi cutin an ka cawn khawh lai ti ruahnak he Jesuh Khrih nih hin a chuah ri vawlei i aa langh minung sinak ah aa langh bakin ta bik aa thimnak hi cawnpiak tak tangdong nan kan duh caah si ti kha a si. Cucu a chuah ri in cawrawl kuang chung lawng ah khan a dong lo. A nunnak zong ah hin kannih cu zei kan ti lai, hawikom dawtnak kan timi hmanh hi hawikom ciocio hmanh hin santlai deuhmi he i komh hi kan duh deuh cu. A min thang deuhmi, mi nih upat deuhmi nu he pa he i komh cu kan duh deuh hrimhrim. Kan inn an rak luh chuah zongah kan chawnh biak hna ning aa dang hrimhrim. Ho paoh kan si, pastor hmanh kan si, i pheh ding si lo. Minau ta nak in misi kho deuh he i komh cu duhmi lawngte kan si cu, aho paoh hi kan si. Atu tiang hi kan si. Keimah phungchimtu pa zong hi ka chim dih hin thaizing kip tu khan ka si kho ṭhan men ko lai. Ka si ṭhan men ko lai. Minung sinak hin kan rak i ṭhing khawh lomi ma si hnga. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih cu zeihmanh a si lomi tete khi hawikom ah a ser hna i a zultu zong khi zei ngaingai a si lomi mu cu lio ah PhD tluk an ruahmi phungbia cawnpiaktu le voi te hna khan um ko chung. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih nih mah pawl kha a thinlung chung ah chia hna lo, ngatlai te hna pawl kha le vei te hna pawl kha a va komh hna i ma cun a bawmchanhmi hna le a dawt hna i a nunnak ah khumhmi hna zong hi mi nih char duh ti lomi minung te hna khi dawk he ti a kawl hna, a khamh hna i zungzal nunnak a pek hna. Cucu Jesuh Khrih a sining a si. A mak tuk Jesuh Khrih hi ka chim ton, amah a zum lomi hna hmanh hin, Pathian si ti a zum lomi hna hmanh hin dakaw Jesuh Khrih nunning hi cu a mak tuk, mah pa hi cu khuaruah hrim minung a si ko tiah an ti cu. Kem zong nih hin capo biatak in hin ka ti tawn. Jesuh Khrih hi Pathian hmanh rak si hlah selaw zulh tlak minung bak si ti khi vai ka zulh rih ko lai ti khi ka vai a nunning hi a rak i dang hrimhrim. Siangpahrang hna he hin a dang. Pathian khi zei kan ti lai Muhammad te hna zong khin a dang cu Jesuh Khrih cu. Buddhism a dirhtu te hna zong khin an nunning hi Jesuh Khrih cu aa dang deuh hrimhrim kan rak timi hi a rak i dang hrimhrim ko. A nunnak in hin tangdor nun hi zeitindah ka langh khawh lai ti hi aa zuam a zultu ke a ṭawl hna ti kha zapi nih Johan thawngṭha a ngan 33 chungah kan hmuhmi si ma cucu vawlei cungah hin zei kan ti lai a cang balmi thil hin a ṭhusan ngaimi cu hruaitu nih a zultu ke ṭawl timi kha a har ngaingaimi thil cang khi si Jesuh Khrih nih mei hi hi ka tuah lai i ka nunning hi i cawn hna seh ka lungput hi ka cawng hna seh ti kha a duh caah zeiti ka tuah hna i zeiti ka chimh hna i zeiti ka tuah piak hna hin dah an zumh khawh bik hnga i an lungthin chung le an nunnak khan a luh khawh bik hnga ti kha a tuak tuak i a zultu kha an ke a ṭawl hna. Mingan si duhmi cu nan zapi te sal si awk si ti kha mingan timi greatness timi kha Jesuh Khrih nih timi cu greatness timi hi siangpahrang si selo uktu si si zong selo position a sak bik tlaih zong selo tang aa dor mi minung si hi mingan ti an si ti kha a langhter Jesuh Khrih nih mingan zong kan si taktak an si taktak tang aa dormi cu mu mu cu tanglei khan a tanglei ah kan hun chim rih lai Pathian tluk a si nain Pathian sinak kha a kaltak sal sinak tu kha aa thim mi toi ah aa dor nawl a ngai Mah cucu kan biakmi Pathian i a sining si. Jesuh Khrih rak chuak a fim bik vawleicung pa minung sinak zong zaza a ngeih ti si cu mu minung sinak kan vun chim usalaw Pathian sinak zong zaza a ngeih minung sinak zong zaza in a ngeih vawleicung pa ah hin Jesuh Khrih cu a fim bik tiah pa fim bik pa lianngan bik Mithi zong thawhter khomi a thawhtertu a fim bik bia kan ruah cu a fim bik pa nih cun a kan cawnpiak mi hi thil dang khi a kan cawnpiak lo. Medical science a herh ning zong hi Jesuh Khrih nih chim lo. Scientist te hna pawl khi science fimnak te hna a herh ning te hna chim lo nai ngai hi kong zong hi Jesuh Khrih nih hin a kan cawnpiak lo. CDF le PDF le CNF an ṭhatnak kong le an biapitnak kong zong hi biapi tuk ah chia lo Jesuh an biapi ve ko mu. PhD te hna le knowledge tampi ngeih te hna hi Jesuh Khrih nih hin a herh lo ti cu a va si lo a kan cawnpiak lo a nunnak hin aa tel lo. Nunnak hrampi ah a herh bikmi dawtnak, ngaihthiamnak, tangdor nun hi Jesuh Khrih nih cun minung pumpak ca zong a herh bikmi si i nunnak sullam a ngeihtertu bik a si i chungkhar damtertu bik a si, pumpak zong a kan damtertu bik a si, bu zong a damtertu bik si ti kha Jesuh Khrih nih cun a fian tuk caah cu ba cu a chuah ri in a thih tiang a kaa lawng si loin a nunnak zong in Jesuh Khrih nih a kan cawnpiak mi cu si. I ngaithiam u, i tangdor u, i daw u, kan dawt hna bantuk in ti kha a si hi pathum hi aa ṭhen khomi an si lo. Kei cu vai tangtu ah ka dor lai dawtnak le ngaihthiamnak hi cu ka ngei kho lo ti khi ngah lo. A zapite hin a pathum nih hin aa seng tlaimi lawng te an si. Pakhat ngeih cun zapite ngeih si. Ngeih lo ahcun zapite khin ngeih lo bantuk khi a simi khi an si. Keimah le keimah zong hi kaa zoh. Ka nunnak ah hin zeitindah retheih hi a ka pek bik i ka mindset le ka khuaruah ning le zan hngilh kho loin a ka tuahtu le maw tahchunhnak ah lungnuam loin a ka chia biktu le hoi he a ka remter lo biktu le chungkhar zongah nuam loin a kan tuah biktu hi zei si ti hi ka hei ruat tawn. Me hi pathum ka ngeih lo deuh paoh ah hin keimah zong ka buai i ka umnak pawng hrawng zong hi buaitertu ka si ti khi fiang tein keimah le keimah zong kaa hmuh ning a si. Minung hi uahnak pride timi keimah timi lungput nih hin lungthin hi a hrawh bak ti si. Kan i ruah lo leng hin kan nunnak hi a hrawh tuk an ti. Kan chan zong tawiter ti si cu mah nih khin. Zeicahtiah nung luam lo in a kan chiah. Mah pride kan vun ngeih bak in khin psychologist pawl in timi cu defensiveness timi ra colh ti si. Mi nih tlawmpal te an kan ti ah khin defend kan la colh ka ṭha ko ka thiam ko. Ziah mah ti cun nan ka ti ti phun in khin bia ṭha an chim ko mi hmanh khi bia ṭha an kan theih kho lo caan khi um cu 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 kan lungchung te ah khan tangdornak kan rak ngei lo pride kan rak ngei i zeitindah defend ka tuah lai ti kha kan i la colh mah nih khin lungthin tam tuk midang khi cu um rih seh kanmah hi a kan hrawh. Tangdornak kan ngeih tikah tangdornak ngeih timi cu mah le mah sining ṭha tein i hngalh khi si ti phun dang chim ahcun maw e mi chambau ka si. Mi tlamtling lo ka si, mi dang nakin a ṭha hleimi ka si lo ti i hngalh kha. Mah kha tangdor a thawknak cu si tangdor kan ti tik ei mileng vei kan nih cu kan hmurka hi thlum mi tangdor kan cawng kan ti mah kha kan hmurka kan nih ti pawl cu hei ti phun khin bia khin chim kan nu le pawl hin thiam deuh hei kha saya pa ka bawipa ti rak ṭhu mah kha tangdor a kan ruah a si lo mah kha tangdor tim cu lungput si lungput lungput si Kannih mekedil kak le vanlawng mawng ti khi vai Laimi nih kan i thiam chunhmi maw. E tiah kan ka in cun aa tangdor ngaimi kan lo natein kan thinlung chung i uahnak kan ngeihmi a rak ngan tukmi khi kan langhter duhmi khi si. Ka hi si lo tangdor timi hi ka zong cu aa tel ko hmurka zong cu aa tel ko aa tel lo tinak cu si lo sihmanhsehlaw a chung ru taktak cu lungput si tangdor timi. Na tangdor sisi ahcun na palhnak kha ṭha tein na cohlan khawh lai an ti. Na tangdor lo ahcun na palhnak kha naa cohlang lai lo, difin naa tuah lai i mi nih tlawmpal te meeting chung i an in mawhchiat lomi zong kha mawhchiat an rel lai e na thin hung lai ti si. Mah nih khan lungnuam lo nang kha an tuah lai i hoi he zong khan rem lo in an umter lai ti kha si. Mah cu tangdor lo nih a chuahpimi. A si tangdor lo ahcun kanmah le kanmah kha examine kan i tuah lo. Kanmah le kanmah hi hodah ka si timi kha kan check lo tangdor tangdornak nun kan ngeih lo ahcun maw kan chambaunak kha kan i zoh kho ti lo. Kan tlamtlin lonak zong kha kan i hmu duh lo i zeitindah defend ka tuah lai timi kha kan i hngalh lo karah khan defend kha he tiah kanmah kha protect kan rak i tuah i protect kan i tuahnak ah khan midang kha he tiah kan va hnorsuan chih hna. Tangdor hi sungh a lo a caan caan ahcun maw zeicahtiah tangdor cu mi nih an ka nek lai ti ven hau ti kha kan dirhmun si cu tampi cu mu an kan serhset lai cu ta tangdor le tangdor lo zong an thei lo khi hna pawl nih khin an in ti cun ti hna an in nek lai an an hngal lo an hrut tuk ti khi kan dirhmun si cu mah kha tangdor si lo Kan pride kha a rak ngan tuk cang i kan ka hin kan i uahnak kha maw mi cung cuan mi tang um kan duh lonak kha rak ngan tuk cang kanmah kanmah defend kan i tuah mi si kha nih khan zeitik hmanh ah zei kan ti lai kan nunnak kha sullam ngeihter lai lo kan chungkhar zong damter lo hawikom he zong a kan remter lai lo Khrihfabu zong a tlumtlai in kha bantuk nih khan a kan umter lai lo Kan umnak paoh ah khin damnak chuahpitu kan si lai lo kanmah kan zawt pin ah maw. Cucaah tangdor timi hi weakness a si lo, thader si lo an ti, sungh a si lo an ti. Tangdor timi cu Bible ca zong nih fiang tein a chim Jesuh Khrih nih mi ngan timi cu tang aa dormi hi an si keimah ka nawl hi i cawn u tangka dor bantuk hi dor mi hi mi ngan sinak lam cu a si ti kha Bible caah fiang tein kan hmuh lawng si loin Nunnak experience hrim ah hin psychologist pawl nih an timi cu tangdor hi mi lianngan ah a kan chuahtertu lam ṭha bik a si ti kha si ko. Tanga dawrmi hi duhsah duhsah tein cawisangtu an ngei, duhsah duhsah tein hawikom zong an ngei, duhsah duhsah tein dawtu zong an ngei. Cucaah cun mi tangah naa dawr i mi nih caan caan an ka nek deuh rua, an ka zomhtaih deuh rua, an ka thlanglam deuh rua tiah naa ruah te hin ka hme tiah i ruat hlah. Ngannak lam ah ka kal tiah naa ruah lai ti kha Jesuh Khrih nih a kan cawnpiak mi si. Tangdor nih hin emotional intelligence timi maw zei kan ti lai Laimi nih um, i pehtlaihnak le hiti i chawnhbiaknak le emotional intelligence timi hi vai lai holh in ka let thiam lo. Midang he kan i pehtlaihnak kha a kan fimter ti si i pehtlaihnak kha a fimter ti si. Zeicah tiah tangdong nun kan ngeih tikah mi bia kha bia ṭha a si zongah bia chia bia ṭha a si zong bia chia a si zongah vai zeitindah defend ka tuah lai timi lungput ngeih lo tein a kan ngeihter ee ti si. Kan palhnak kha ka palh tiah ṭha tein zaang tein a kan chimter khawh ti si. Cun midang kha excuse a ciawngpi a chet um lo tein nawl a kan nawlter ti khawh ti si. Cu bantuk lungput nih cun midang kha si loin nangmah kha aan damter. Emotional well-being na lungthin a dam nangmah kha tang na dor tikah aa miakmi hi midang an si lo. Tang na dor tikah midang hi an i miak i keimai ka sung tuk tiah na ruah tawnmi hi kan ruah tawnmi hi si lo. Mi nih nekmi kan si rua timi hi si lo. Kanmah kha kan dam. Kan thinlung kan taksa hrim kha damnak lam cu tangdor hi si ti si. Stress na duh lo si ahcun i tangdor ti bak si ko. Kan hnulei article ka rel ka khuaruahhar ya Jesuh Khrih cawnpiakmi hi mifim nih an ruah i an vun hmuh chuah tikah hin Jesuh Khrih cawnpiakmi ha pei nikhat hnu nikhat in hin aa kaih chin lengmang hi ti khi ka ruat. Tang stress na duh lo, anxiety hi ngeih na duh lo ahcun i tangdor tangdor timi cu ka kha si loin na lungthin hrimhrim khan tangdornak lungput kha ngei law na stress a tlawm deuh lai ti bak si ko cu. Zeicahtiah na tangdor lo tikah na thin hun tam te fiang ko cu keimah hrimhrim ka si. Ka tangdor lo ahhin mi bia ka ngaih sualmi a tam tuk. I fahsak lo ding zong ka fahsak. I tluk rilpi lo ding zong ka tluk rilpi cu. Tangdor lo ahcun mu. Cucaah cun keimah hi keimah le keimah ka tuah pastor zong hi an stress rual lo tiah rak kan ruat hlah kan stress ngai ve cu mi hi a caan caan cun therapist hna kan herh ve mi hi pastor pawl hi maw counselor hna kan herh ve cu vai an kan ti self care an kan cawnpiak nain maw counselor nan herh pastor pawl hi nanmah le nanmah hi counselor i kawl u mentor i tuah u Nanmah lawng tadi mentor nan tuah hna i mentor an tuah tu um ve lo mentor cu Bible cu number one si ko eh sihmanhsehlaw khalawng zong kha rit lo nan ti kanmah lawng kan stress ve cu keimah zong hi ka stress lengmang ve ha exercise hna tu hau sia thla hin tenit nan tuk lo ahcun Khrihfabu nan hruai kho lo kan timi hi ka lungfian ngaimi cu tenit kan tuk ah khan kan stress zor deuh mah kha si kai chim duhmi cu ka stress a ka petu bik mi tangka dor khawh lonak lungput hi a si ko rua tiah ka ruat keimah cu. Stress timi cu tangka hman awk kan ngeih ti lo ruangah khin kan stress khi si lo cu. Stress timi hi maw lungretheih zawtnak timi hi tangka hman awk ngeih ti lo ruang zongah khin si lem lo. Umnak inn ngeih ti lo ruang zongah si lem lo. Ei awk ngeih ti lo ruang zongah a si lo. Stress hi mu. Khuaruah ning ruangah si mi cu khuaruah ning timi cu tangdornak lungput kan ngeih lo tikah kan hmuh ning le kan ruah ning kha a negative tuk. Thil hi a ṭha lei kan hmuh khawh mi a tlawm tuk tangdornak lungput kan ngeih lo cu mi nih an ka serhsat mi nih an ka nek zei an ka rel lo ti lawng ti kha kan a khah tikah na thinhung thinhun Stress cu thinhun le ingpuan te hna khin tambik cu a ra ti si cu khuaruah ning bak lungput khuaruah ning bak in stress hi a ra an ti. Cacun lungretheih zawtnak ngeih na duh lo si ahcun i tangdor. A dam hmasa bikmi nangmah na si, aa miak bikmi nangmah na si. Dawtnak ngeih te hna kan thinlung chungah ka thinlung chungah huatnak ka ngeih ahhin ka rit deuh, dawtnak ka ngeih ahhin ka zaang deuh hrimhrim. Hika a leng ah tahchunhnak ah vai kan ti lai ah lungnuam lonak pakhat khat ka ngei ka ingpuang ka thinhung inn ah ka ṭi ni ka fale he kan i hmuh ah khin a dam deuh. Zei ruang dah a dam deuh ti ahcun ka fale ka vun hmuh hna in khin ka thinlung chungah dawtnak kha a um. Cu dawtnak nih cun ka thinhunnak kha hmunhma a vun lak tikah ka thinlung dam cu. Cucu Jesuh Khrih a kan cawnpiak lo mi cu dawtnak timi hi kan nih cu midang kong dawh kan ruah cu si lo. Nangmah taksa thinlung thlarau damnak si. Ngaihthiam zong hi nangmah ca si, dawtnak zong nangmah ca si, tangdor zong nangmah ca si. Mah cu Jesuh Khrih nih a kan cawnpiak tik hin ah an i miak tuk. Mi nih cun mah an kan serhset lai kanmah cu tang ah cun kan um lengmang lai ti kha teinak lam a rak si lo. Teinak lam a si lo. Caan tampi cu donghnak chim ka duhmi cu tangdor timi hi sungh ah khin kan ruah sual tawn. Tang i ummi si ah khin kan ruah sual tawn. Minau ta ah khin kan i ruat sual tawn. Si lo. Jesuh Khrih cawnpiaknak lawng zong hi si lo eh. Vawlei mifim hna zong hin an pemh tuk cang. Tangdor timi hi teinak lam a si. Kanmah le kanmah kha dirhmun fek a kan ngeihtertu a si i kan na nunnak kha an hmetter lo. Na dirhmun zong an hmetter lo na tangdor tikah. Na dirhmun kha a fehter. Na dirhmun kha a hmaanter. Na lungput kha a hmaanter i Hmailei ah teitu na sinak dingah lam nganpi aan hunpiaktu si ti kha Jesuh Khrih nih a kan cawnpiak duhmi si. Nunnak hi nunnak hi chawva le thaithawh zanriah le hrukfenh ei um paohpaoh ahhin a tling a dam a nuam sullam a ngei ti khi rak si seh law US kan phak hin cun lungretheih kan ngei ti lo men lai cu. Asinain a rak sinah si lo Jesuh Khrih nih aa fian tukmi cu zeitluk kan fim zongah zeitluk kan rum zongah zeitluk in vawlei hi a ṭhat a ṭhan i America hi zeitluk in ram rum a si chin zongah society ah bu ah Khrihfabu ah chungkhar ah pumpak ah dawtnak ngaihthiamnak tangdornak a um lo ahcun khuazei hmanh hi a nuam lo ti Jesuh Khrih nih a rak i fian tuk caah a rak kan cawnpiakmi si. Tangdor nih zanzan ame chim i thazaang ka lak ngaimi cu kan ngeihmi thilri te hna kan hun an hei sunlawi ti lo ning a ti ah khan a vun ka kah ngai keimah lila zong kha mu. Ka ngakchiat lio ah oma cu tangdor ha pehtlaih sa mu. Kan i tangdor lo tikah kan ngeihmi zong hi a ṭha kan hmu kho lo. Sang chin lengmang khin kai kan duh, sang chin lengmang khin kai kan duhnak khi a rak i pehtlai dih. Ka ruahhar simi cu ka ngakchiat lio ah kum 15 chung fungvei fungvei le buh kan cawh i kan rak ei ti kha mu kum 15 chung hrawng. Ni fatin te sum hi fungvei sum khat lengmang ka su. A ka simh tuk fungvei le vei buh kalh nih hin a ka simh tuk. Buh ka suah tik hin kan leh khui ka dah facang tam deuh lai ti nak ti khi ka suah cu. Zeitik dah fungvei cawh loin facang lawng te hi kan ei khawh te hnga timi hi ka thluak nih phan lo. Ka thluak nih rak phan lo. Mah cucu nih cun ka ra i ka hin USA ka phan. Ka nunnak hi a tlamtling lo bik ko khi ka lawhter. Khua ka ruat ṭhan i zan zan ah sama men ah kan cawnpiak khan a si ngai tak mi hi ka sining pei ka philh lengmang hi keimah hi ka ti ma a vun chim ah khan ka motor Honda Accord a chia te kha ku bawipa nih mi hi na thlen hau cang a ka ti ka lung chung khan ka thleng nai sai lo a ṭha tuk rih ka ti zan zan cu ṭha tuk rih ka ti ka ku bawipa ka cu kai chim sawm tahchunnak maw pastor nih cun tia hi dawt bia kai chim dum tahchunnak lak mi khi si Ṭha tuk rih. Ziahmah ti hna hi mawṭaw kha loklung ah ka rak ṭhangmi ka si laklung i pala kha a rat lio ah khan kan rak duh tuk i pei he a hnu lei kan rak dawi kan rak i awk kha atu cu awk hau ti lo a chungah ka ṭhu i kaa ngaih hi mah te hna cu tangdor he rak i pehtlaimi si kan i tangdor tikah kan sining te hi kan i lunghmuih tikah a dammi kanmah kan si. Kan i lunghmuih lo tikah a lungre theimi kanmah kan si. Zeitik hmanh ah kan i lunghmuih lai lai lo. Zeizong kha kan va si lai lai lo. A rum zong kha kan va rum lai pek lai lo. Kan i lungsi lo zong ah mu. Hi tluk hi a za tuk cang cu. A za tuk liang luang cang Laimi hi. Vai tangdor kha ka ti kha si. Mah le mah i hngalh hi si ti kha si. Kan mah le kan mah zong hi kan i hngal tawn lo ka timi cu. Vai Biden president a kai lio ah khin ka ruat keimah hi Biden khi soi ka hmang pah cu ka pa thla sung pa nih ka mawhchiat tawn hi. Aze a ho an kai paoh hin Bawipa na ṭha ti ko law mah nan nan hmang ka ti. Vai Biden a kai lo sipuai i thiam lo hi president pa hi ti khi kan hei hmang cu. Kan nunnak ah khin president sipuai a thiammi president hi kan ngei bal lo cu. Te mah azi kan mah tete nih hin lai le lo thlawh zia zong kan thiam lo. Tuhmui la hreitlung la nam tong tete aa tlaih i lo a vat mi nih hin kan rak rai marang holh hmanh kan thiam sasai rih lo. Kan ka nam he kan rim nam he sekhan kan i piah mana marks an i hruk i sabawi te nih rem awk hmanh khi kan si rih lo. Mah nih cun president voi phan na he kan thiam ngai. Asi Trump cu kan ti, Biden kan ti, kan mah le kan mah kan i hngalh lo ning hi ka ti. Keimah le keimah hi khua ka ruat i kan i keimah le keimah hi kan i chuak tawn. Khi ti hna khi na tangdor ahcun nangmah le nangmah fiang te naa hngalh lai. Nangmah le nangmah fiang te naa hngalh mi nih lam ding ah an hruai lai. Na khuaruah hman lai. Duhsah te na dam lengmang lai ti hi Jesuh Khrih cawnpiaknak cu si. Cacun tutan Christmas hmai kum in cun tangdor hi har tuk. A fawi lo, chim hi a fawi. Nun hi har. Tangdor cu har taktak. Hawipa nih timi cu Jesuh Khrih hi a rat ṭhan tik ahhin cun caw rawl kuang phun ahhin cun chuak ti hlah selaw ṭha. Tangdor hi a fawi lo. Kan i dawr lai kan ti zong hi kuttum bak hi pei lungchuah lengmang cu ti khan hei ti. Minung kan si va hmaan ko eh. A fawi lo tangdor cu. Sihmanhsehlaw kanmah minung sinak in i zuam khawh sawsawh cu si lo. Pathian sin a bawmh hal hau. Thlacam mitthli he bak Bawipa tangdornak lungthin ka pe. Keimah ca ṭha ka hngalh ko, ka tuah kho lo. Dawtnak lungthin na ka pe, keimah tein ka ka ngaih kho lo. Ngaihthiamnak na ka pe Bawipa, taksa thinlung thlarau damnak ka duh. Hi hna pathum hi ka taksa thinlung thlarau damnak caah lamkau bik a kawn piaktu an si. Na kan cawnpiak mi zong an si. Ka lung nih a hngalh ko na tein ka tuah kho lo caah Thiang Thlarau nangmah nih rak ka bawmh. Khukbil in thla kan cam hau. Kanmah minung sinak in kan i zuam sawsawh lai ti ngah lo. Cucaah cun thazaang la hna seh, duhsah duhsah tein, duhsah duhsah tein ṭhan si. Khrih lei ah hin duhsah duhsah tein ṭhan si, voi khat pi ah vung tiah Paul bantuk in ceu nih rak ka kap ve seh lawk i thleng ve ning ti phun kha ngah ngah lo, duhsah duhsah tein kan ṭhang lai. Hmai kum in cun kar khat kar khat tein tangdornak ah ka ka lawng si loin maw, hmurka lawng si loin ka lungthin hrimhrim hin zeitindah tangdor nun ka ngeih khawh lai tiah ka hlan i zuam cio hna usih ti kha thazaang pek kan duhmi hna si. Nan zapi te Pathian nih thluachuah an pe ko hna seh.